Hola, me encuentro fuera de Paso del Norte, donde en unos momentos se llevará a cabo una exposición fotográfica de una compañera y buena amiga mía. Vamos a ver de qué trata su exposición fotográfica, y esto es parte de que ustedes también conozcan el talento juarense, que hay mucho talento. Ya ha tenido sus exposiciones en Japón y en diferentes partes del mundo. Vamos a conocerlo. Hola Emanuel, qué gusto me da que vengas a visitarme a mi exposición fotográfica. Para los que no me conocen, yo soy Miriam Tinoco, soy fotógrafa. He tenido diferentes exposiciones en Ciudad Juárez. También mi primera exposición fue en Japón. Y Sonidos del Inmigrante nos lleva a prestar una especial atención a la realidad. Les platico un poco de mi exposición. Son dos partes mi exposición. Una se trata de Tam Tango, de espaldas mojadas, y la siguiente es de Nanitos Verdes con A las 3. Mis fotografías vienen con una secuencia de la canción, que si ustedes la siguen, toda la letra de la canción, ustedes pueden darse cuenta de toda la exposición. Tienen que escuchar la canción para poder darle la secuencia a mis fotografías. Esta fotografía me expresa cómo las personas inician su recorrido desde las vías del tren. Esta fotografía me expresa cómo fue el camino de los inmigrantes, de que no sabemos qué pasó en el camino, qué fue lo que sufrieron, qué fue lo que ellos tuvieron que vivir para poder cruzar. Dice, espérame, la vida fue dura ahí, al otro lado, la. Recuérdame cómo ha sido la lucha, que he sido bravo y sincero. Por favor, quédate tú con mi sombrero. Espera. Por favor, quédate tú con mi sombrero. La vida fue muy dura ahí. Ahora cambiamos de canción y pasamos a la otra parte de la exposición. Sé que muchos no me quieren. En esta parte iniciamos con la canción de Nanitos Verdes. Esta fotografía tiene la dramatización de cómo viven los inmigrantes. Y dice, sé que muchos no me quieren ahí. Vuelven hacia el sur. Tengo una cama para descansar. Los domingos a las 3, sabes que te llamaré. Para oír tu voz es la fuerza, las ganas de seguir. Yo sentí esta soledad. Los domingos a las 3, sabes que te llamaré. Para darte algo mejor es que yo estoy aquí, a ganar con mi sudor lo que tantas veces te prometí. El entusiasmo algunas veces se me va. Bueno chicos, los invito a que vengan a visitar mi exposición, que vengan a disfrutar un poco del sentimiento de Sonidos del Inmigrante. Inviten a un amigo, compartan este video, y si gustan comprar una fotografía, adelante, apoyen al talento local, y muchísimas gracias y bienvenidos. Adiós. Y bueno, pues su exposición está aquí en el Centro Cultural Paso del Norte, para que vengan y vean esta exposición. Miriam, unas palabras. Vengan a visitarnos chicos, estamos en el Centro Cultural Paso del Norte. Segundo piso. Segundo piso, y bienvenidos chicos. Segundo piso. No importa que compren sus cuadros, ¿verdad? No, claro que no. Todos sean bienvenidos. Gracias. Bye.